lehilahy anao mila magnaraka an'ilay tian'ny lehilahy atao, anao mila magname fitiavagna fona i lehilahy io tsy mankaty anao fa au fil du temps io tsy maintsy ankaty anao foagna i lehilahy io. Tsy za zegny tsy tiako le viavy malemy, zay ny tena marina, tsy tiako zegny. Yo la famille, yo re mandreny zoky zandry anabavy rahalahy jiaby ato e zerony Tina. Korabsha. Ouais. Karakory Tina, non ça va? Ouais, ça va. Vovona ela zay. Boka tsy déjà za tsara nahitanao fe quoi tsy zay tegna mary. Yeah. Efa eto za. Bon, Tina, atsika eto e tsy magnano interview raha ataontsika ty e. Boko tsisy idiran'ny journalisme e. De za tsy mpagnano journaliste tsy mpagnano interview de za tsy hanentra journalisme fa raha ataontsika eto zegny podcast talk show sao de misy olo tsy mahazo zegny ambarandreo magnano interview anao za zegny agnatin'ny Facebook zegny quoi ikoragna zegny atsika ikoragna zay tegna izy aminany quoi karaha ataonao atsika ikoragna fa tsy atsika fo zegny devant caméra atsika mikoragna vu que zegny anareo boka zegny artiste de nareo misy influence be zegny agnatin'ny réseaux sociaux ao zegny de agnatin'izay koa zegny misy koa zegny le olo zay mikritika anareo de misy olo zay mankaty anareo yeah. De le raha ndikoragnintsika eto amizay zegny le impactn'le raha io zegny le impactn'olo mikritika anareo agnaty réseaux sociaux zegny envers anareo zegny karakory zay le raha ndikoragnintsika eto zegny de za amizay zegny agnotenanao aujourd'hui zegny aminao personnellement antseniky zegny avô le raha volagninao eto zegny avinao personnel fa tsy voatery zay olo jiaby olo d'accord ndraiky anao avô le marigninao zay marigninao fo yeah. Donc ino zegny surtout aminao manokana antseniky zegny taniako zegny artiste anao magnangy ino zegny le impactn'olo mikritika anao zegny agnatin'ny réseaux sociaux na rumeur mandeha na resaka fagnaratsiagna tsisy raha fagnaratsiagna madinidiniky zegny envers iranao ndraiky envers anao zegny ok yeah za fa hainareo Tina fa ela za hitanareo teto azafady tsy maintsy fangaro raha resako androany satria ndraiky za mahazo avavaritra ndraiky za mahazoregny dialecte ampiasainao mety fo tatsika libre koa ya satria zay agnisan'ny critiky mahazo za agnatin'ny réseaux sociaux koa i raha zegny afaka alefanao fo zegny oui déjà 2012 za nanomboky ny hira ny hira monde professionnel fa avant n'izay za efa ny hira taminay tagny tavarifangana tagny de vao niakatra Tananarivo 2012 zany tena hoe nalaza tam'izany efa maro ndraiky ny critique tam'izany maro ny tsara zaza tsara hely igny tam'izany nalaza feky mpanao tsara hoe sérieux za tsara na jusque aujourd'hui boka za tsara za olo aroa za Tina aveo za Estina le agnara le za maha-olombelogno za Tina le za mpihira le za Tina le za kritikendreo tsy magnino le za Estina igny le mamparary fo za mazava tsara volagninao zay koa oui amle anao le maha-olombelogno za ino zegny za ndraiky tsy voatery anao hoe agnano précision fa le ino zay tegna critique navy tegna namparary anao zegny na boka fa navy nisy critique zay tsy haiko nagnajanonanao hira non tsy possible manko zany satria déjà hira ty asako miasa za aminazy ty le raha tiako sady le raha asako azahoako vola fafinaretako fahasambarako fitiavako raha jiaby makasika ny fiainako estinana mifogna agnatin'le Tina je ty zegny le Tina io zegny le Tina ty zegny ny tegna azoko tsara mihitsy le oui de ty Tina ty aminjay zegny ty ensemble ny Estina sy Tina ty zegny i raha io mifampiankigny be zay satria za kofa
mamorokira voalohany par rapport ny estinano amrognako hira dikan'izay zegny hira jiaby forognonao zegny misy reflet amin'ny estina fo zegny voilà za zegny presque 70% hirako baka za mamorogno azy fa ndraikindraikindraiky misasany zegny iaragna mihira mamorogno amin'olo de io fiainako io zegny le fiainako le iainako io izy ataoko hira io marobe olo mikritika matetika olo mivolagna hoe anao ty ma tsy mahay mamorokira ko tsy hira magnambany lehilahy zay matetika kritika mahazo anahy maloha voalohany tsy mahay mamorokira anao ko tsy magnambony viavy fo oui c'est normal satria za viavy ary le raha zay mihitsy za hoe za tsy mila ambanimbaniana ny lehilahy zany nanao diso za ko diso za mireconnaître erreurako de mifona za rehefa diso fa za ko tsy diso na tsy magneky izy kam fara na jusqu'à aizatsika na jusqu'à tribunal za marigny fo ary za tsy magneky diso na andeha jusqu'à iatsika za ko marigny za marigny io critique mahazo za amin'ny hirako jiaby io aminjay za tsy miraharaha satria le viavy ankamaroany viavy miaraka aminahy agnatin'ny raha io satria reo amizay karaha managna force be zay zareo zay ny tegna izy aminazy karaha sous forme source de motivation andro zegny anao zay mihitsy sady zay mihitsy raha tianao mihitsy zay zay satria par exemple zao tamin'ny hirako vita tantara voalohany maro olo tegna touché tamin'ny hira igny hoe tegna nampiakatra moralindreo 2016 raha zegny 2019 amizay zany nanomboky ny hira nagnano ialao moramora za ialao kofa mankadala anao nagnano za ty fa nin'olo fa tsy ninao fa velomanao chef ndraiky nandeva izy ka boaty andehananao jiaby nagnano koa za samy chef atsika ty samy chef fa tsisy mifagnadala eto magnano maditra anao ko magnano mora mifona zao nandeha koa hirako ino koa hira de olo amizay matetika mikritika an'zigny hoe mba magnanaova hira hafa eky anao ty ma olo voadogna mpitiavagna folalandava sa anao ty olo maditra sa anao ty olo tsisy piti anao mitany misy anao sa anao ty zegny ny raha mahazo matetiky de le raha ndraikindraiky oui marigny le raha zany hoe olombelogna za mety ndraikindraiky za mifiainagna voadona ndraikindraiky anao mifiainagna tafilatsika ela zay anao koa fa azony fitiavagna io anao ndraikindraiky anao tsy mahazony-draha zay anao de fa pakanao zay anao zay vao tonga saigny hoe very ma za igny da tsy endriko anao mipody igny amizay anao mahazony-draha igny anao miakatra ndraiky iny regninao anao be zay koa anao ologna amizay koa fa magnambany anao ndraikindraiky igny koa karaha regninao anao hoe ino ma zany le fadisoako mahatonga za kritiken'olo le raha ataoko ty zao ty le raha mety aminahy de za aminjay zegny karaha ty kritikin'olo za tsy miasa saigny satria za miaigny amin'ny fiainako normaly na ataonao ratsy za ok ratsy za tsy magnino izy mivolaniko teo igny hoe taloha anao tsara tafara taty anao be makiazy loatra anao tsy tsara roboka anao c'est normal za ko roboka za tsy hoe roboka fa c'est normal za ko miaratsy miabe za hitanao za 15 ans voalohany anao nahita za jeté fa 30 ans mbola hitovy amiza hitanao tamin'ny 15 ans fo za hitanao 30 ans tsy possible baka zegny tsy maintsy miova fo ny olo au fil du temps anao tsy maintsy mahay be igny mais misy raha miova fo nefa le olo tsy te comprendre nefa ny olo tsy te comprendre zegny fa karaha le tiandreo zegny mbola anao le hitandreo tamin'ny voalohany igny fo le hitandreo or maro koa le olo mivolagna aminahy hoe anao karaha tsy miova anao fa mbola le nahitagnanao tamin'ny voalohany fo hitavagna anao jusque jo ty karaha nipody 14 ans ndraiky anao za personnellement karaha zegny tanao tamin'ny hiranao farany zavako to le hiranao raiky navinasetry anao igny za zay mahitanao même resaka hoe style vestimentaire anao zegny c'est comme si anao karaha mbola 16 ans tsy haiko azonano tsy miova de karaha za mahita zegny za tsy hoe ke d'accord ndraiky raha volagninao jiaby zegny fa za karaha mahita hoe fa tsara fo le raha karaha voatananao fo zay le métabolo ny ma fivolagnana izy na hoe vatagnanao physiquement zay avoatananao fo hoe karaha igny fa le olo zegny tsy tia comprendre hoe fa fiainagna ty mandeha voilà anao zay tsy midoko eo fo
Voilà dia zay mahatonga za tsy miasa loha satria za dia za ary nisy fotoagna za bota be regniko amizay za bota be igny koa volagnin'olo tsara anao karaha io dia ny sasany koa mivolagna lasa bota anao ty dia faran'izany niaigny dia anao bota igny fo koa tsara fa faran'izegny za aleoko miaigna amin'ilay fiainako amin'ny tiavako azy zay fe conclusion fa tsy miaigna amin'ny fiainana ilay tiavan'olo an'ilay fiainako za dia zay satria zay zegny critique tegna mahazo za ankoatran'izay ankoatrany tsisy ka anao magnano hiranao zay izy tsisy karaha ataoko za dia za tsy magnasitrika anao fa za fanavy nandratra fon'olo ka tianao tsara nandratra fon'olo sy fanavy nandratra ka anegny koa basy omomananao mandratra fon'olo basy tsy aboakanao mira koa fa leraka anao maratra fo zegny anao magnaboaka na iny rôlo ny blessenao koa zegny na iny tsy agnanaovanao hira koa misy ao ary boka tsy ho ela anao mihitsy zay tsy nanjary tagnatin'le raha zay zany tsy nanjary ita série anao mihitsy tegna anao mihitsy zay le zay mihitsy tiako ambarako za mahitanao magnano zo zegny ambarako anao leraka anao vofo zegny anao mivolagna roa za olo matsapa diso za koa diso za mifona za koa tsy diso za izy nivolaniko teo igny za miziriziry am'ilay hevitroko jusqu'à farany za koa misy raha tiako atao za ndraikindraiky za karazan'le olo tia magnandrana nara dangereuse oui andramanao fo za zany am raha jiaby na rêve na ino za tia magnandrana satria za koa tsy magnandrana tsy haiko hoe tsara io sa ratsy zegny le izy dia tsy haiko hoe mety io sa tsy mety fa am'za le magnandrana azy misy ndraiky le raha fa hitako hoe ratsy io fa mila prouvenao fo zegny mila prouveko amizay hitako marigny hoe tegna ratsy marigny raha ty na hoe tegna tsy mety marigny raha ty satria ndraikindraiky baka misy ny raha ratsy amin'olo fa tsy ratsy aminao zegny mihitsy anao hitako tegna macomprendre le concept ny relativité mihitsy zegny anao koa anao zegny hoe tsy voaterika ro koa fa mivolagna aminao fa ratsy le raha zegny dikan'izay le raha zay ratsy amin'ny ambaran'olo ratsy amin'olo jiaby misy olo mivolagna hoe fa raha ty tsy mety nefa hoe anao mihitsy managna fomba fijery hoe fa le raha koa ratsy zegny tsy voatery ho ratsy aminaka zay le raha karaha zay boka misy karaha ataony agnatin'ny na relation io tsy haiko na hoe resaka finamanagna io fa misy olo zegny namanao zegny volagna fa olo tsy manjary anao zay karaha ataony anao zegny anao tsy miconfirme le raha igny olo tsy manjary fa anao zay mila hoe mahita zegny io anao vao miconfirme amin'olo fa anao zay tsy d'accord amin'ny raha karaha igny tokony olo jiaby baka magnano karaha zay fa ny magaga fo zegny malheureusement zay le olo jiaby tsy magnano raha karaha zegny karaha ataony anao aujourd'hui zegny misy olo mivolagna fa aza mipetaka amin'ny organisateur araiky fa tsy mety igny mikatramo igny za tsy karaha zegny fa bon par exemple misy irako zay mama sauce irako zany voavoaka vao tsy ela teo ira mama sauce io maro baka ny lehilahy mampirafy par exemple misy ny tsy mampirafy fa maro mampirafy le tojo antegna matetika mampirafy fa misy ndraiky ny tsy nampirafy teo dia za amin'izay zegny le karazan'olo le tsy madigny za maloha tsy madigny ampirafesiny satria za tsy mampirafy za zegny tiako samy milamigny raha jiaby mila à l'aise anao agnatin'le fiarahagna mila normal le raha jiaby izy io amin'izay zegny tagnatin'ny nisy le nisarahagna satria tsy tanty le fampirafesagna nataony igny nisarahagna le olo après amizay anao afara ty koa bon mama sauce igny ndraiky tsy kako tsy kanao zegny fa par rapport am'le raha volagnintsika zegny baka hoe tsara sy ratsy zegny farany agnatin'le hira zegny magnino ndraiky koa mako atao zany hoe ok tsy magnino izy ko agnano fo safe izy fa tsy ho voly amin'ny fampirafesagna magnino izy ko agnano ampiarahagna amin'olo misy vola feky izy beka zegny mbô
mbola vola azonao avy mbo misy bénéficenao zegny le famparafesana mamparary zegny mamparary fa le raha karaha ty za tsara magneky izy io koa na satria le raha zegny fitiavagna io tsara voavidinao vola le hira zegny nataoko fofa izy zegny tsara mety amina tsy mety aminao zay le raha fa le raha zegny volagniko izy fo hoe mindao au moins mba misy bénéfice avy aminanty le famparafesanao eo amin'izay zany za le mandinika hoe mety maty fiainana ny proposeko anazy ty sa tsy mety mandinika za izy koa tsy mety amina izy le raha fa nidirako donc zegny le raha nidirako iny ndraiky koa zany le ialako agnatin'le raha matoboka ilelako eo amin'izay koa nagneky ny rako ke tegna nandeha marigny dikan'zegny koa boka izy fa mety aminazy zegny le mamparafy sy ny tariny igny or le mamparafy tsy mety amina iraiko izy mandeha fô izy koa mahazo maromaro avy agny amezany za vola angoniko vola za zegny karazany hoe ok chérie mandehana anao anao za mahazo vola maromaro igny izy loso igny za koa mitondra bagage naza za loso za fa tsy mipody aminazy eky aiko zegny le raha tsy tsara ny mampirafy natonagnanovako ny hira igny satria igny koa agnisan'ny critique be nahazo za koa tamin'ny hira igny de critique be zegny nen'olo tamin'izany hoe nagnino anareo magnirako olo mampirafy or anareo mitaiza tanora de ny critique avandreo zegny za tamin'ny raha igny de zay zegny le message tiako ampita aminazy hoe tsy tsara mihitsy le mampirafy fa rehefa tegna agnano izy de ambla izy magnano an'le raha atao mibanjay izy rehefa izy tako anao amin'ny codeny igny anao mandeha igny ambla eo izy mifotroka eo amina dalagna anazy karaha raha volagninao ty nde ambelanao fo izy volagninao vola lainao fa ay momadony amizay amin'ny fotoagna trampoiziny amizay anao koa loso nefa tsy nifagnarana ro amizay boka le raha nataony nifagnarana ro boka ianao tsara fa le olo amparafesinao matoe vavy anao mbola jeune dikan'zegny mazava ho azy fa anao tiany anao par rapport it's possible zay koa boka zay raha logique kosa zegny tsy voatery samy olo amigona azy tsaky le lajoky karaha ataoko za joky andy otia anao jo tinandraiky par rapport matoe vavy ke za jo ndisy fidy matoe vavy ary na za jo ty anao za jo ty ko za tsy tia jeune za jo ty mety possible za tsy tia jeune c'est la logique des choses baka volaniko aminao zay tsisy ny logique des choses zany logique des choses logique non personnel logique amin'ny fiainana fa tsy hoe tsisy logique iaran'olo jiaby zany tsisy azany tsisy logique iaran'olo jiaby zegny fa ny logique le logique no anao zay karaha zay mihitsy ataonao mandrelezy fa tsy possible hoe anao joke bon anao jo tsy haiko magnangy ndraiky matoe vavy de lela olo iaranao jo ty hoe anao zay tsy manana réflexe hoe fa aiako olo matoe be jo ty ho tiany possible igny ny tiany za tsy non grave za tsy mijuge za zegny tsy mangala raha hoe za jeune ke tsy maintsy zany tiany fa matoe vavy ry mety masirosiro aminazy kokoa igny par exemple mety hoe mitsapa aignazy izy mety possible raha igny mety igny mety aminazy azala sérieux karaha zegny ny fiainana fa anao zay tsy magnano karaha logique ndreo tsy haiko magnano sasany hoe bon hoe vadindreo tragno de misy masosy agny midiridraky de moralindreo zegny antena ty mbola jeune tsy possible ke tsy pody aty vola fo raha ilavan'zigny agny anao tsy karaha zay fa koa fa nandeha nagnagny dikan'zay aminao fa misy parany fitiavagna fo zio fitiavagna zegny baka amina sarotro be mizara raha io déjà amin'olo tsy tianao tsy haiko ngambana mba tsy volagnako hoe za tsy ary niaraka amin'olo tsy tiako fa mahalagna matoa olo araiky tafiarika amina dikan'izany izy tiako marigny matoa nahita za anao ke ry olo ry copaintina ry vadintina dikan'izay igny tiako fa tsisy hoe za tsy possible hoe andeha hiaraka amin'olo tsy anagnako fitiavagna za manokana
fa tsy haiko anareo an-tragno agny za manokana. C'est pour ça je sors pas avec n'importe qui. Na hoe hitako beau gosse amin'olo jiaby io, i beau gosse-n'olo jiaby io tsy voatery beau gosse-ko, fa le beau gosse-ko hafa mihitsy zay. Hafa mihitsy le beau gosse-ko. Aveo za tsy possible hoe mifankahita amin'olo niany de nagnano coup de feu. Une fois za nagnano raha karaha zegny tamin'ny fiainagna tagnatin'iza voadona ampitiavagna avy tamin'ny tany nisana avy tagny za voadona avy tagny zany tsy reparepa avy tagny. Fa tsy anao dikan'izay boka anao tam'izay tsy en état normal zegny izy. Tsy en état normal za. Fa zegny anao karaha anao jeudi. Za karaha za jeudi za laga nahita lehilahy raiky karaha ty za déjà boka za tsary nahita lehilahy beau gosse malô tamin'ny fiainagna. Fotony nagnino? Hoe io Ska kuranga. Alefa ska kuranga tina. Zabka. Moi je fonctionne comme ça. Io misy olo karaha nareo jeudi edy za mahita anao olombelogno fa tsy mahita ohatra zafady mahita anao za jeudi tsy mahita anao beau gosse, anao tsy beau gosse. Aveo za tsisy goût zegny hoe ty lehilahy gonaga zalahy lehilahy ty karaha ty mihitsy le gonaga, tsisy zegny za mahita anao jeudi mitovy am'za nahita tsy haiko azovy fa après ngambany ke ino fo zegny agny zany za vao mahita anao hoe lehilahy ty kaiky tiako, efa anao tia za zegny za vao tia anao. Ke anao zay tsisy hoe ke karaha ataony jeudi boka misy magnano sasany zay izy miétablir paramètre tsendriky zegny amin'olo igny zegny voalohany hoe anao sa anao misy karaha zay koa boka déjà boka volagninao fa tsy mifonctionne aminao le coup de foudre zay ndraiky première rencontre raha karaha regny tsy mifonctionne aminao. Dikan'izay anao misy paramètre zegny établissenao tsendriky zegny voalohany hoe anao mahita olo igny après am'zegny anao zegny vo miconfirmer fa olo igny koa ny tiako e karaha raha volagninao sa hoe sa anao direct hoe anao mangala hoe fa anao zay tsy mankatia olo zay olo koa tsy mankatia anao. Karaha zay fo mankatia za le olo ary tsapako ary izy io boka hainao fo n'olo tianao. Ino ezigna izy? Non igny ndraiky boka samy amin'ny raha fahitavan'izy hoe karakory le tegna fahitavanao le fitiavan'olo anao fa za zegny hitako mankatia za le olo zay za vao mitia olo. Anao zay tsy afaka magnano effort mankatia olo sendriky io am'izay le boka fitiavagna am'izay mivaly baka akagny am'izay mitohy am'izay le raha. Ke olo tsy magnano karaha zay baka. Olo tsy magnano karaha zegny. Misy anao hoe tsara hoe ke de bon tiavako folo tetako force zegny ankatiavako olo ty. Za ndraiky bon izy io boka ninahy zany ohatran'izany mety hoe magnano effort tsendriky izy. Agnatin'izy magnano effort za mety mizaha mety mitesta hely ndraikindraiky satria za tegna agnisan'ny tegna tia mitesta. Mitesta za hitako misy raha normal testeko amin'ny raha hafa koa kofa hitako fa kofa hitako de va tsy izy igny zay kofa voalohany fagnole tsy izy tsy izy de zay inao ndraiky tegna ny za mahita anao zegny tsy haiko fa anao zay karaha ataoko fomba fitondrasanao na relationnao zegny koa fomba fikoragnanao aminakahy zegny donc grave tsy hoe grave dans le sens hoe ke hoe ino fa hoe vitsy zegny olo hitako zegny magnano raha karaha zegny magnano hoe managna hoe réflexe karaha zay zegny alohany zegny angala décision na alohany zegny hoe hiaraka amin'olo amin'ny raha karaha zay même za sûr fa même tsy azavenao aminakahy fa même anao donc même anao mandray décision fiaignananao donc misy tsy maintsy misy principe karaha zay fo zegny andesinao zegny ke amin'le olo iarahanao am'zay zay izy anao zay tsy hitany bizarre zegny tsy hitany hafahafa zegny anao hoe après le raha karaha le copainko jeudi izy tegna le efa nisy fotoagna raha zegny boka nataoko statut tamin'ny Facebook de bon tamin'izegny nisy olo fo nivolagna taminazy hoe kaiky anao ty tsy tian'ny vadinao anao fo zegny no mankatia izy fa izy tsy mankatia anao tsy agny le raha fa le copainko mahazo an'le raha tsara mihitsy hoe elle fonctionne comme ça. Za tsendriky ny mila tia izy aveo izy magnome ary za kofa tegna tafidrika agnatin'le fiarahana zany mety magnome plus hoe magnome be anao
mbo itiavanao za encore plus dikan'izay zay anao magnano raha zegny bon anao au moment anao mitondra principe nao zay dikan'izay zegny anao zay misy montrer amin'olo igny zegny hoe izy mankatia anao io anao mankatia izy dikan'izay zegny anao zay misy montrer aminao fa misy raha important zay aminao zay mba hipousy izy zegny ankatia za fa tsy hoe direct hoe izy nettement karaha io fo zegny de igny amizay koa fa tafiditra ao boka anao ary za koa fa tafiditra ao za tsy raha miala moramora io tsisy raha vita mora ary après le raha mety hoe fa à long terme io tsisy hoe tafiaraka de après juste karaha igny fo nena tsisy juste karaha igny zegny fa tsisy pour le moment hoe tia tsendrika zegny fa matoa za tafidrika agnatin'izy io dikan'zegny efa tegna hoe c'est le bon choix efa tia za efa igny za igny fa tsy ova eky za fa igny koa nefany raha tegna hoe réciproque karaha igny fo le fiarahagna ok za fa vo hitako amizay koa hoe anao midega amizay anao rehefa aveo satria izy io boka izy volaniko igny ndraikindraiky zegny ndraikindraiky nareo lehilahy io somary mora leo zay ndraikindraiky de misy tsy hoe mora leo fa te hagnandrigna hafa igny ndraikindraiky hoe efa nazatra ty de fa io fa tsy hagnino igny zegny tegna tsy mety aminah koa ty fa nazatra de io tsy ala zegny fa io fo zo igny zegny za tegna miakatra ndraiky koa za tamin'igny ahitavanao za tsy ala zegny de magnano an'le dégâts ndraiky aby za magnano faux pas za bekanao beka hitanao hoe za tsy ninofo koa aveo za ty tsy voabaikonao amizegny aveo za na tegna tianao karaha ty koa za tsy possible za nde hidoko eo afaka magnova décision za à n'importe quel moment agnovako an'le décision ko fa za ndraiky zany tsy midika hoe afaka raha nareo satria za zao za tegna za olo somary hafahafa zay de zay azaranareo fa mety possible zaza raiky fo ny afaka miaigny raha karaha zegny mety tsy hainareo aby miaigny raha karaha zegny fô za ndraiky mokondona mahay miaigny raha karaha zegny zay fa izy ndraiky karaha raha volagninao jiaby zegny hitako fa maro artiste nikoragnako fa tsiniky nagnaboaka le principe andesinao raha karaha zay fa indraiky hoe tsy avozoanao zay tsy misy hoe faninao marary fo raha karaha zay hoe agnaraka méthode ty za foto raha volagninao zay hitako aminaka tsy hoe karakory fa koa olo maty fijery hitako zay surtout magnangy fragile tsy mety magnano raha volagninao zay fa zay nefa ny tegna tiako zareo agnaraka an'le raha volagniko satria zay le agnaraka an'le principeko ny tegna tiako anareo magnaraka ny principeko fa possible anareo tsy zaka anareo le principeko fa matetiky baka ny tegna mavoadogna sipa kely amizao le magneky soumettre anao zegny satria lehilahy fo aveo ino ty lehilahy tsy maintsy mampirafy lehilahy anao mila magnaraka an'le tian'ny lehilahy atao anao mila magname fitiavagna fo nday lehilahy io tsy mankatia anao fa au fil du temps io tsy maintsy ankatia anao fogna lehilahy io tsy za zegny tsy tiako le viavy malemy zay ny tena marina tsy tiako zegny mahita an'zegny ary igny misy agnisan'ny tegna itiavan'ny namako za matetiky namako kofa voan'ny déception karaha igny magnantso za allo za amizay tegna ary hitan'ny belle sœur keo raha zegny za managna nada fa za sy anada koa tegna miady kofa izy magnano faux pas hely amin'ny belle sœur keo ary misy za tegna mivolagna amin'ny belle sœur kofa tsy anjary alao fa izy io tsy voatery anadako koa izy io ke tsy maintsy andeha hiposy izy za tsy voatery zegny karaha belle sœur sasany zay ro mihitsy misoutenir le frère andreo zegny agnatin'ny infidélité fotony au moment izy koa zegny frère andreo zegny magnano raha hitandreo tsara
anao tsy magnano karaha igny zegny za tsy magnano karaha anao zay tsy magnano hoe anao zay tsy magnano hypocrisie zegny vera belle sœur anao hoe fa zo pare fa nadako koa fa ratsy koa fa tsara zegny zay mety tsara ndraiky ny raha volagninao fa ny avozoko amin'ny raha zay fo zegny le faninao zegny atahorako zegny déjà boka zay matao ro matao no mitondra principe zay raha zay tsy hoe fa misy raha mihitsy tsy adivanao agnatin'le raha zay mahatonga raha zay karaha zay quoi tsy zay ino ma zegny le faniko za sura fa matoa rô tafagnaraka za matoa rô faninaka dikan'izay zegny efa haindrô azovy olo karakory le olo mafanina andrô de magnino olo ty de madoa zegny izy tafagnaraka za dikan'izay zany mety amindrô za de ny fanina koa raha tegna faninako olo tsy malemy raha tena faninako olo mafisaigny raha tena faninako olo penser loin aveo ny tena faninako olo mahay mandray lesona tsara safe za tsy de mamoaka raha ratsy sy mety hoe andeha animba surtout amin'ny fitondrantegnako na amin'ny hirako na amin'ny pageko ko mizaha pageko rô tsy maintsy mahita fagnanarana fo ndraikindraiky mahita sôratra lavabe matetika na za misy za mandinika igny tafandinika raha hely za manôratra igny manôratra magnano publication za aby tsy eritreretiko aby le raha misy mahazo 2000 partage raha juste soratagna raha hely donc zegny matoa igny marobe olo mizara anazy donc touché rô hoe elle est comme ça cette fille de mety amindrô zegny matoa rô mbola ofo magnaraka za tsara ndraiky ny raha ataonao zay sérieux tsara ndraiky ny raha ataonao zay fa le hitanao fo boka zegny amitsika eto déjà amitsika eto zegny même hoe ikoragna raha karaha zegny agnatin'ny devant caméra karaha ty zegny artiste zay malaigny azonao anao zay fa za zay tragno ampoy zay fa mbarako tsy hiova karaha ty zay korangatsika ty niany sérieux fa nazagora le raha nandeha fa le raha fo hitako ça va c'est sérieux tellement zay le raha tiako be zay zegny fa le raha fo zay mampavozo za zay tsao fo zegny le zegny volao hoe fa artiste ty magnano raha karaha ty hoe ro de merde karaha raha nivolagnintsika teo igny za tsy mangala vin'olo amin'ny fiainana fa za zay mety zegny zay tegna tsara zay fa izy fo déjà karaha raha volagninao zegny tegna hitako mety tegna mety tsara mihitsy hoe le fomba fagnandesanao fany zegny fagnandesanao même resaka contenu niranao zegny karaha zay fa le raha iambesako fo za iambigny anao agnaboaka hira raiky hoe anao mihitsy zay tompiny tsy fanjariagna tagnatin'ny le situation zegny efa boka hira zegny efa vitao clipny raha zegny tokony efa boka koa aby zegny fa mbola miambigny hely fôtony mbola tianareo le hira naboakanay farany de ambembesaka hely malôha nareo comme commence hitofitofoka igny de mapetraka an'le raiky igny aminjay koa za zay boka raha remarqueko amin'ny artiste zegny hoe soit izy victime agnatin'le raha soit izy nagnano tsara agnatin'le raha zay foro magnaboaka hira fa le côté anao tsy mety zegny anao nefa anao magnano karaha zay koa le tsy mety de za boka za haiko fo ny raha tsy mety de dikan'zegny naboaka koa koa hoe anao koa le tsy voatery le la fogna ny magnano faux pas agnatin'le fiarahana fa ndraikindraiky atsika viavy tegna magnano fa atsika fo zegny ny mora mitaraigny fa lehilahy rô matetiky tsy de mitaraigny loatra nefa rô io ny tegna tsy mazaka fô rô fo magnano mafisaigny tsy mitaraigny fa zay mahatonga za hamoaka an'le hira raiky ao zay karaha zegny ianao za raiky zay nazoko zegny amin'ny resaka koragnanareo amin'ny hiranareo hoe docteur privé de nefa aminany karaha hoe anao mihitsy zegny miincité le docteur koa fa ny sotroagna raha zegny nazavainay hira igny déjà tsy hira malôha nandeha voalohany fa le concept le raha tiako atao hoe vu que zay fa nisy collaboration tamin'ny voalohany tamin'ny 2022
dia ndao tohizina le collaboration sendra zay tamin'ny studio izy tamin'izay agnamboatra hirako safe le riboka mahay manoratra zay izy dia nivolaniko izy agnamboary hira za kaiky zay tonga tamin'ny studio tao za karaha nisy idée hoe magnino ko agnano hira raha karaha tetsika anao docteur dia za marary dia donc zegny concept igny efa nandeha voalohany hoe karaha ty le agnanaovantsika clip i clip igny fo zegny izy navadikinay hira fa koa fa niboaka amin'izay clip ty koa babe nareo mampianatra tsy haiky ndraiky ro io hoe bordely hoe magnaraka ndraiky nisy koragna nandeha atao ro daoko miaraka ya fa igny zegny tsy problème fotony efa igny mihitsy le raha tiako naboaka tagnatin'le raha dia za tsy hoe mampianatra ratsy tsy mampianatra nino fa fiainana zigny fiainana misy zigny fa tsy hoe zany tsy zay nagnano hira igny vo sambany isy olo amin'izay après vo agnano raha karaha igny amin'ny cabinet-nazy agny na tsy haiko nino agny fiainana misy zigny fa zigny fo amin'ilay takotakony dia tsy hitanareo avy eo amin'ny clip igny tsisy raha bordel tsisy za tsy miboridana tsisy raha nino juste hoe flash kely fotsiny hoe mba ho anareo amizay zany le manohy anazy agnatin'le eritreritrareo agny fa le raha amizay zany le raha tohizanareo agnatin'ny eritreritrinareo igny izy insultevanareo anahy igny or za tsy nagnaboaka an'igny tamin'ny clip fa nareo nieritreritra an'zigny le scène igny mihitsy zegny mampamelokorogna le scène igny zegny les scènes mety roa donc roa teo ny scène mety hoe somary nanaitra tsy dérangeant fa nanaitra maso nitohizandreo tagny le raha izy nitohizandreo igny amin'izay zegny le conclusion ndreo tagnatin'ny lohandreo tao amin'izay le azoko netratenao volagny raha zegny mitadiavandreo raha nampalelokoro zegny le raha zegny tsy naboakanareo teo fa boka nitohizandreo nitohizandreo le raha zay nivolagna fa tsy mety ty tsy mety voilà azoko net nefa zay tsy anareo namorogno raha fa réalité fa nisy anareo mipodiny interpréter réalité azoko e bon ke akoatran'izay amizay zegny mba maragnatsika raha tina za mba tiako anao hoe na tsy conseil donc fivolagnana izy hoe fa tiako hoe na tsy ako asa koragna fampaherezagna zegny envers surtout zay tsy haiko magnangy magniky karaha raha volagninao zay zegny fa lehilahy zegny toujours raison lehilahy izy koa boka lehilahy zegny ambela foiky izy mampirafy hoe izy koa boka lehilahy zegny fotony izy chef de famille izy koa zay lehilahy zegny izy misy vola donc acceptegna foiky le raha ataony zegny sasany zegny tatrany misy tsy haiko magnagny sasany zay mampalahelo agnatin'ny le raha zegny tatrany asa tsy ako asa ino fiva asa profitendreo izy amin'ny raha karaha regny fotony lehilahy fa mivolagna fa za mamelogno anao za zao misy sasany mbola tsy tragno araiky fa forcen'izay lehilahy zegny mimenomenasy tout ça zegny asa ino mba raha afaka ambaranao reo tsy haiko magnagny fragile aby io zay par rapport amin'ny raha karaha zegny ny mahanao anao aloha le mahanao anao dia ataovy le hitanao fa masambatra anao dia magnontania amin'ny tegnanao hoe ino le tegna masambatra anao amin'ny fiainana anao zay fo ino ny tegna masambatra anao raha masambatra anao le mijalia satria masambatra anao raha masambatra anao le faly dia mifalia le fiainana iainanao ao koa tsy masambatra anao miala anao raha ohatra te contenter anao hoe bon contenter amin'ny vola fo mahazo vola dia mangina vava satria vola le masambatra anao dia alaiva vola koa hitanao fitiavagna amin'ny masambatra anao izy ndraiky baka tsisy fitiavagna zegny tsy mavoky koa zay oro tsy mavoky ny fitiavagna fa anao koa voky ny fitiavagna tsotra midikoa fitiavagna tsotra dia miambigny tragno koa anao dia mitarimy zaza dia ao feky anao dia zay ataon'ny lehilahinao anao tsy problème aminao fa ny tegna tsara anao maleo tegna maloha raha volagniko taloha teo tsy za zegny za tsy dia tia mipressé olo baka amin'ny fiainana
fa conseil hely fo ny tegna tsara anao tokony miasa fo tokony maleo tegna fo anao malao amin'ny fiainagnanao maleo tegna anao miasa na misy fidiram-bola hely na misy raha tavandranao hely agny na tsy be fô hainao fo zegny hoe koa miala ny olo raiky ty anao tsy veta anao tsy hoe tsisy raha hohanigny zegny ary moralinao mila ambony fo mila matsapa anao hoe mavita raha hoe anao tokony mavita raha anao dia saigny mila ampandinigna mila alefa lavitra dia ndraikindraiky koa io sofigna io misy raha zay magnambara aminao fa ndraikindraiky izy io tsy tandrignesanao ndraikindraiky izy io somary misy raha zay mivolagna aminao dia arao igny dia koa fa misy raha koa avy amin'ny saigninao tampoko zay arao igny le intuitionnao koa mivolagna aminao hoe sa azovagna hoe aleo za andeha ty fa ndraikindraiky igny le manimba satria ty efa misy raha fa tsara tsy arainao le tsara fa mbola te andeha am'le tato anao zay fo donc le masambatra anao ataova fa tsara fo ny managna fiainagna tsara milamigny saigninao koa milamigny raha jiaby mandeha normal être indépendant ma question naka farany ilo fa être indépendant ma masakana retim-po ya karakarazany ya satria ino ny antony efa tsy indépendant edy baka anao ko olo araiky ry no miankina amin'ny olo araiky ry le fahasambarany fonao efa indépendant ny agnaranao amizegny satria midépendre aminazy le fahasambarany fonao or raha anao ko indépendant na misy anazy na tsisy anazy anao normal fiainagna mandeha fo na io izy na tso na misy izy na tsisy izy fiainagna mitohy fo voilà marigny zay bon tina maromaro mikoragnintsika teo tellement maromaro fa bon isorako anao za tsy agnampoi fa podcasttsika tiny aty iova karaha ty fa tegna tellement zegny tsara série tsara za tsy agnampoi fa anao déjà anao hoe za tsy ary nahitanao hoe karaha io fa lazanao fo reniko dia za zao vo nahitanao zegny za tsy eritreritry hoe fa avao koa zegny nao mavoboaka inspire be karaha zay zegny agnatinao boka agnatinao zay koa tegna bon isorako anao série isorako anao marigny tininao zegny ty fa tegna isorako anao fa bon merci aminareo jiaby koa zegny regninareo koragnana jiaby tao tegna regninareo zay fa hitanareo tsara fa tsy mitovy amin'ny podcast jiaby nataoko podcast nataonay teto bon anareo magnamia avinareo koa ndraiky critiquenareo zay par rapport amin'ny raha jiaby eto koa zegny bon libre à vous Epa vita tantara Zafajoe Mitali senga nowe Sateza simila nowe Parita ka nowe Zafatowe Cara verdere Zamana ngina nowe Afudia baba no fanata Soran rano Patsarako Naseja no matwa Natono dalale Naseja no matwa Natono publicite Naseja no matwa Natono dalale Nagafizi no waza Hasa tangan Hey na